Bankada PLP husu ba PCIC atu investiga kle'an kazu sidadaun xinés ne'ebé iha indísiu ba prodús osan falsu. Iha kuarta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, simu orden husi Ministériu Públiku hodi prende osan lubuk ida iha armazén xinés ida iha área Bidau Massaur, Dili, tanba iha indísiu katak osan sira-ne'e falsu. Relasiona ho kazu ne'e, Prezidente Bankada PLP, Deputada Maria Angelina Sarmento, husu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu halo investigasaun kle'an ba kazu ne'e antes submete ba Ministériu Públiku. Ha'u la fiar ema brani prodús osan falsu ho montante 4 milhões, depois rai metin de'it iha armazén ida, ke armazén ne'e bele uza ba nesesidade seluk ne'ebé bele halo osan ka bele halo atividades ekonómikas iha laran, mas ba rai maran fali osan ida ne'ebé nia sei la fó benefísiu buat ruma iha ita-nia atividades ekonómikas, ne'e kestaun boot ida. Primeiru, sira tenke submete ba investigasaun i entidade Estadu sira ne'ebé halo investigasaun, hanesan PCIC, Ministériu Públiku, tenke tegás, tenke halo investigasaun profunda, to'o hetan desizaun, hetan, saida, dadus ka evidénsia ne'ebé forte, hodi bele submete ba Ministériu Públiku hodi halo akuzasaun, para ita bele hetan serteza, justisa kona-ba informasaun sira ne'ebé espalla iha média sosiál. Maibé deputada husi bankada CNRT, Virginia Ana Belo, defende katak kazu ne'e seidauk iha serteza hodi indika katak osan hirak ne'e falsu, tanba ne'e nia husu atu komunidade sira labele pániku ho situasaun ne'e. Ita hanesan fó imajen seolah-olah nasaun ne'e livre loos, be kualkér ema bele lori sasán sira tama mai. Ha'u hanoin ida-ne'e tenke kuidadu. Segundu, ha'u hanoin, depois de informasaun ne'e sai tiha, iha fali kontra-informasaun ida sai fali. Katak, depois de ita haree tiha osan ne'e ho, saida, haree direta, ami seidauk haree, maibé saida mak espalla iha média sosiál. No fim, buat ne'e la'ós osan falsu. Buat ne'e ema hakerek iha ne'ebá ne'e kópia, ema hakerek ne'e, katak ida-ne'e ba sira-ninia para hodi uzu sira-nia privadu. I ida tan, sasán sira-ne'e la'ós tama mai mak foin prodús ne'e, sira hatama husi liur mai legalmente, tanba sira iha autorizasaun liuhusi portu, diretór sira, hanoin ita-boot sira bele ba verifika buat ne'e iha alfándega, será que sira tama iha be permit be importasaun ka lae, hetan izin ka lae, ne'e iha hotu, ne'ebé se bele karik kuidadu uitoan ho fó sai sasán sira ne'ebé seidauk iha serteza, ne'e ami-nia sujestaun de'it para labele halo pániku, tanba ita agora moris hela iha situasaun ida ke funu Médio Oriente, ke halo ema hotu-hotu iha situasaun ida preokupa hela. Tuir informasaun ne'ebé jornalista GMN asesa husi autoridade polisiál, kada kaixa ida osan dolar amerikanu 30000 mak iha laran. Iha operasaun ne'e polísia halo mós halo identifikasaun ba sidadaun xinés na'in-tolu no sidadaun indonéziu na'in-ida ne'ebé durante ne'e servisu iha loja xineza ne'e. Polísia asegura ona evidénsia sira-ne'e iha Kuartél Jerál PNTL iha Caicoli, Dili, hodi halo teste ba osan sira-ne'e tanba iha indísiu osan falsu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.